nhw nôl ym mhrif gystadleuaeth Ewrop tymor nesa. Sean Gallagher Iwerddon yn dechrau'r cyfan yn stadiwm bai Nelson Mandela yn Port Elizabeth a'r Kings sydd wedi ennill unwaith yn unig yn ystod y tymor fydd yn gobeithio dyblu hynny. Dyma Thomas Williams i Jared Evans, un arall o'r wyth newid yn hym y gleision. Ellis Jenkins, mas cyfle cynnar i Jared Evans, dawnsio'i ffordd heibio'r gleision yn edrych yn fygythiol yn gynnar iawn. Williams fel bwled, mas dechreuad campus gan y gleision fan hyn yn mynd ar gêm i'w gwrthwynebwyr. Nick Williams, un y fyddi dyna'r gwyngalch yn y cefndir. Un hyrddiad arall o bosib i'r gleision. Williams i mynd amdani, dyw e ddim ymwneud gyrraedd. Sgylu! Ond Cuthbert sydd yn o'n y pen draw. Alex Cuthbert oedd ar yr asgell wedi dod mewn i garfan gyflawn mas yn Africa. Kirby Myhill yn gosod i lawr. Williams yn o'n y man ar lle. Y Williams arall, Thomas. Mas at Josh Turnbull. Kings yn ceisio cael ei dwylo ar y bel a wneud pethau'n anodd. Mae bach o anibendod cyn newid pwynt yr ymosodiad. Jared Evans eto cael y bel mas. Just cadw y bel ar dir y byw, nath Alex Cuthbert, y sgoriwr. Advantage. Fawr o le, fawr o gyfle ganddo fe. A beth oedd angen neud yn y sefyllfa yna, Ellis Jenkins. Carion Grif. Yn gydnerth yn y dacl, dal i chwarae Mantes. Drwodd y bas na mas, a mae'n gais arall. A'r tro yma, Clo Cymru, Seb Davies sy'n croesi, dadlwythiad. Agor gymaint o opsiynau i'r olwyr allanol yna. Yn ei bwyd gymaint yn haws. O, mae'r gleision wedi dwy'n unwaith to. Advantage. Leave it black! Yn y fyd i gyrru mlaen trwy'r blaenwyr i ddechrau. Mae'r blaenwyr yn llygadu'r llinell. Gais am maen nhw wedi cyrraedd. Y dyfarnwr yn y man ar lle. Anodd gweld pwy sydd ar weilod y domen. Josh Turnbull, dwi'n credu sy'n cael ei longyfarch gan y gweddill. Ie. Yeah. Fe oedd yno yn y man ar lle, a mae'r adrydydd yn dod i'r ymwelwyr. Ie, yeah, gwaith arbennig gan Josh Turnbull, yn ddod angen cymorth ar ei gyfeillion ar y blaenwyr. Josh Navidi, a byddwch chi'n disgwyl, a Scott Andrews hefyd. Just yno, ac yn ei... Byddwn ni yma amhydoedd, mae'n siŵr, yn ei drafod e wrth i'r pacr i mlaen. Maen nhw'n llygadu'r cais hwnnw, Thomas Williams ar bas fer. A mae'r gais arall yn mynd i ddod, dwi'n credu fod Sean Gallagher yn y man ar lle, dwi'n credu mae e yn mynd i fynd lan i'r swyddog teledu. Willis Halaholo a'i gryfder yn mynd â fe dros y gwyngalch, ond... Mae'r ffordd ar llall, ond sen i'n edrych arni fel la, mae e'n edrych rhyw fodfedd ymlaen. Yn fawr yn ddi. Mae yna rhywfaint o ansicrwydd, Johan Chreff, y swyddog teledu, lot yn dibynnu wrth gwrs. Mae'r ongl arall yw'r ongl ore sy'n ni'n meddwl i wneud y penderfyniad yma. Hey, Sean knows of the angles. Okay, it doesn't look like there's a clear and obvious forward pass to me unless you've got anything different. No, I don't have. Okay, award the try. Greg, well, and keep Sean Gallagher, mae'r cais. Same on. Mae wedi bod yn arf amlwg i'r gleision cyfu. Mae Hill sy'n mewn ma. Mae e'n mynd i fynd yr holl ffordd. A mae'r cais wedi dod i'r bachwr. A ddi'n anochel. O dim modd rwystro'r don yn fanna. A cyfu Mae Hill ath yr holl ffordd. A fes yn arbennig ymwyty y ffordd mae'r gleision chwarae yw bod nhw'n amrywio yr hyn maen nhw'n neud. Maen nhw'n gallu chwarae y gêm gyflym, y gored yna'r dadlwytho, ond pan mae angen Torchi Llewis, pan mae angen cadw bethau'n dyn, mae'r blaenwyr, mae ganddyn nhw'r... ...arno fe. Mae nhw ble, mae nhw am fod. Turnbull. Ac eto y gleision yn ail gydio ble o'r ffenon nhw yn yr hanner cyntaf. Jared Evans, y bas fflat honno, unwaith yn ragor i syrthu y llinell am ddiffynol. O, mae'n gyfyng
ond mae'r gic yn ddeslus I Blaine Scully ac o'n i'n sôn a fydde'r Gleison yn parhau ar hyn wnaethon nhw yn yr hanner cynta ac yn argyhoeddiedig maen nhw'n sgori yn syth Er sgil gan Jared Evans yn amrywio I chwarae ond y gwaith adeiladol hefyd Blaenwyr, Olwyr, Cyfino yn ar gic nestlis yna ar hyd y llawr Kingston na nhw gaiff Fafantes mas I mla mas I Fulindolw sydd fel arfer ar yr asgau gwelliant gan y Kings Toma maen nhw'n redeg yn nerthol mas I mla mas at Dukisa sy'n syth drodd ac maen nhw'n heiddi'r cais hwnnw ac mae e yn anad neb yn heiddi cais ac o'r diwedd rhywbeth i'r Kings I ddathlu mewn gêm anodd ond I mae'r bach yma yn erbyn edrych yn siart iawn dwi ddim wedi llwyddo I gael I olwyr I gweithio lan yn uchel uwch bennif arall mae Seb Davies rownd mae'r Blaenwyr dyna'r olygfa ni wedi gweld droion yn ystod y gêm go back now one Kings yn neud I gorau glas I wrth sefyll y grym, ond mae mor, mor anodd unwaith yn rhagor. Mae'n Fantes. Mae'n gais wedi cael ei sgorio. Mae'n gais wedi dod yn dos ar y pen draw. A Kirby Myhill sgoriodd yn yr hanner cynta. Hanes yna. Wedi bod lawr yn ysgarlaeth wrth gwrs o gyfer gêm na'r fynd lawr y shell. Achlysur y hanner, yn siŵr gawn ni'r un peth yr wythnos nesaf. Fan Rwyr. Mas a hyd o Cisa, mae eisiau sydd wedi sgori, dwi ddim y tro ma, ond mae'r cyfle'n dal I fodoli. I'r tîm cartau ar y pen draw, a mae'r cais wedi dod. Cyfle ola, ni wedi gweud hynny o'r blaen. Yn cael ei reoli o fôn ysgrifennu Fan Rwyen. Fan Rwyen cael ei lusgo i'r llawr gan Oli Robinson yn hysgod y pist y Blaenwyr drwy Felebw mae fe eisoes wedi cael cais mas mae'n dod os na ddynion ar y pen draw lledu a na a mae hynny'n crynhoi gêm Kings yn I gyfanrwydd does dim di gweithio ond mae'r Gleison wedi taro nôl wedi'r som o golli yn Blwmffontein yn y modd gorau posib yn argyhoedd